Nyob rau lub sij hawm thaum thawj tub rog Vwj Paj Yias tau muab tag nrho cov niam txiv kwv tij neej tsa faib ua peb pab. Pab thib ib tus coj yog Tub Xob, nrog rau pab thib ob tus coj yog Yaj Kim, pab thib peb tus coj yog Vwj Kaim. Lub sij hawm thaum Tub Xob thiab Yaj Kim nrog rau Vwj Kaim lawv tseem npaj zog zeeg, lawv twb tsis tau tau mus, tiam sis ua li cas cov tub rog Suav liab lawv ho twb xub tuaj txog ua ntej lawm. Thaum cov tub rog Suav liab lawv tuaj txog, lawv taws tsau mas cig ntsaj thuav rau ub rau no xwb. Lub sij hawm thaum ntawd thawj tub rog Vwj Paj Yias nws thiaj li saib zoj ua li cas cov tub rog Suav liab yuav mus coob ua luaj. Nws lub ncauj tsis hais los nws lub siab xav twj ywm hais tias, kuv cov niam txiv kwv tij neej tsa ntshe ib nrab yuav tau tuag tag nyob rau ntawm lub roob tsib ceg ntawm no lawm. Thaum thawj tub rog Vwj Paj Yias tseem tab tom xav li ntawd xwb, ua li cas cov tub rog Suav liab lawv txawm siv qw nrov hej, cia li tua. Lub sij hawm thaum ntawd ua li cas pom cov tub rog Suav liab lawv nta hneev zom zaws tua lawv cov xub hneev nrov fij fwj tuaj rau ntawm thawj tub rog Vwj Paj Yias lawv. Lub sij hawm thaum ntawd thawj tub rog Vwj Paj Yias nws saib nws cov neeg mas tuag sib tsuj sib nias coob kawg nkaus li, ua rau thawj tub rog Vwj Paj Yias mas mob siab thiab chim siab, tu siab thiab npau taws kawg nkaus li. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd thawj tub rog Vwj Paj Yias nws thiaj li tau txib kiag Tub Xob kom Tub Xob cia li tiv thaiv cov niam txiv kwv tij neej tsa uas seem ntawd mus rau sab hnub tuaj. Ho nyob li ntawm Yaj Kim nrog rau Vwj Kaim thiab Tub Xob, lawv yuav nyob ntawd nrog cov Suav liab sib txo siav kom txog qhov kawg kiag ntag. Lub sij hawm thaum Tub Xob nws tau coj kiag cov niam txiv laj mej pej xeem uas seem ntawd khiav kiag mus rau sab hnub tuaj lawm, ho nyob li ntawm thawj tub rog Vwj Paj Yias lawv, lawv thiaj li tau thau hlo lawv cov ntaj nrov seeb hauv lawv lub hnab ntaj los. Lub sij hawm thaum ntawd thawj tub rog Vwj Paj Yias thiaj li qw kiag ib suab nrov nrov, ces thooj txhij tam sim ntawd xwb, thawj tub rog Vwj Paj Yias thiab Yaj Kim nrog rau Vwj Kaim thiab Tooj Xob lawv thiaj li tau khiav ceev tshaj plaws mus rau tom cov Suav liab. Lub sij hawm thaum lawv khiav ntawd mas pom lawv luag lawv cov ntaj tawm txim liab vog xwb. Thaum lawv mus txog kiag rau ntawm cov Suav liab lawm, lawv thiaj li tau mus nrog cov Suav liab sib tua yam uas muaj ceem tshaj plaws li. Tsuas yog pom cov Suav liab mas npau tsheej ntshua tsheej ntshua rau ub rau no xwb. Vim thawj tub rog Vwj Paj Yias nrog rau Yaj Kim thiab Vwj Kaim, Tooj Xob lawv plaub tug ntawm no, lawv puav leej yog plaub tug neeg uas muaj txuj thiab muaj khawv koob siab tshaj plaws li. Lawv kuj txawm tau nrog cov tub rog Suav liab ntawd sib ntaus sib tua ib me pliag yam uas twb ntes loo lawm. Ua li cas thooj txhij tam sim ntawd xwb, thawj tub rog Vwj Paj Yias txawm pom kiag Yaj Kim ya kiag ib tis poob nrov poog swb zog rau ntawm thawj tub rog Vwj Paj Yias hauv ntej. Lub sij hawm thaum ntawd ua rau Yaj Kim nws ntuav ntshav thiab nws raug mob sab kawg nkaus li. Vwj Paj Yias thiaj li tau nug kiag rau Yaj Kim hais tias, Yaj Kim, ua li cas rau koj? Yaj Kim thiaj li tau teb kiag rau Vwj Paj Yias hais tias, Ceev faj, nyob rau ntawm lawv pab tub rog Suav hauv no, muaj ib tug thawj tub rog uas nws muaj zoo khawv koob thiab muaj txuj siab kawg nkaus li. Ho nyob li ntawm kuv, kuv twb muab tsis mus nws hlo. Thawj tub rog, peb yuav tsum tau ceev faj thiab peb yuav tsum tau xyuam xim. Ua li cas lub sij hawm thaum Yaj Kim tseem tab tom hais lus xwb, thawj tub rog Vwj Paj Yias saib zoj, ua li cas pom kiag ib tug txiv neej yawg nqa ib rab ntaj hmuv khiav ceev tshaj plaws nram tuaj rau pem Yaj Kim thiab thawj tub rog Vwj Paj Yias nkawd. Ho nyob li ntawm thawj tub rog Vwj Paj Yias, nws los yeej tsis tos ntev kiag li thiab ntag, nws thiaj li tau khiav kiag pem ntawd mus nrog kiag tus txiv neej yawg uas khiav nram tuaj sib ntaus sib tua yam uas muaj ceem tshaj plaws li. Pom koj tib laig tuaj kuv thaiv nrov nreeb, kuv ho tib nkaug tuaj koj thaiv nrov nreeb. Nkawd sib ntaus sib tua yam uas twb ntes loo, tsis muaj tus yeej tsis muaj tus swb li thiab ntag. Tiam sis lub sij hawm thaum ntawd Vwj Kaim thiab Tooj Xob nkawd twb muab tag nrho cov tub rog Suav liab tua tuag tag huv tib si, tsis tshuav ib tug hlo li lawm, tsuas tshuav tus thawj tub rog Suav liab uas tam sim no tseem nrog thawj tub rog Vwj Paj Yias sib tua ntawd lawm xwb. Tiam sis txog thaum kawg, thawj tub rog Vwj Paj Yias nws kuj tau muab tus thawj tub rog Suav ntawd tua tuag lawm thiab. Thaum lawv twb muab cov tub rog Suav ntawd tua tuag tas lawm, Vwj Kaim thiaj li tau nug rau thawj tub rog Vwj Paj Yias hais tias, Thawj tub rog, sij hawm tam sim no peb twb muab cov Suav liab ntawm no tua tuag tag lawm, twb tsis tshuav ib tug li lawm. Es nyob li ntawm peb ne, tam sim no peb yuav mus raws Tub Xob lawv los yog hais tias peb yuav ua dab tsi txuas mus ntxiv? Thawj tub rog Vwj Paj Yias thiaj li tau teb rau Vwj Kaim hais tias, Tam sim no tej zaum Tub Xob lawv twb mus deb lawm, peb mus caum los yeej tau, tiam sis cia kav liam puas chawj, peb tsis tas mus caum Tub Xob lawv lawm. Tiam sis nyob li ntawd peb yog rov qab nce mus rau pem sab teb chaws Suav, peb yog rov qab mus pab cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau sab pem, uas lawv tseem ntsib teeb meem, tseem raug qhov nyuab, tseem raug Suav liab tsim txom, tseem raug Suav liab caij tsuj. Ces lub sij hawm thaum ntawd thawj tub rog Vwj Paj Yias nrog rau Yaj Kim, Vwj Kaim thiab Tooj Xob lawv thiaj li tau nce rov qab mus rau sab pem Suav teb lawm. Ho txij qhov no tod ces kuv yuav rov qab los mus tham txog rau ntawm Tub Xob thiab cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob hais tias lub sij hawm thaum lawv khiav ntawd es lawv ntsib teeb meem thiab lawv raug qhov nyuab zoo li cas, es peb mam li soj qab mloog lwm ntu tau na.